Sero paccho noi, binne 11 ojol buyong mui age. Aro 10 ojol toyo te jerebong. Ei bocche bocche age jere hakko ole bore guri. Ek ojol to na, ek ojol to na. Ih, lo. Ikke noi dikha, lami lami hakke jere hakke jere. Jerebong hocche. Jere jere hakke. Mui hundi lamim ni? Indi lamong yo. Indi lamong. Duri duri. Oh ma. Oh, chiyo moro ma. Amar hola lo. Hoidino, ei dokkani guri guri thebong be. Iddolan ekka jari jari boi porodong be, sor bacche sibere ekka sedongor. Bah, hebar ne aibar sidi, sibe hon sor bacche si soppi ucchudi aro tu. A hor no bacche buju. Deba Singh Nogorot de sor era bejede taji mudi. Hoi ni? Sei dol deba, sei, sei. Oh, mora lakki. Sibe hon no pai, lettolo de si prank gorede te. Hi? Lettolo de. Oi buju. Oh, aro ta bade bele serbo paccho morotto hoda hoi. A guri tej pebe si. Pari sibere soppi egodi. Mui juni sor bacche sibere judi no pang, haro jonore pean no dim, iyan hintu monot ragebe. Moronor biyub. Ta tui pele hi bekkunore dibe de nai? Ba, ai guni iddola no bone, iyot hi golpo mari mari agon? Sidokko iddola hokke tumi boi pure ba sigun. O ma o. Oi, indi ejo, indi ejo. Hagi bacchun indi ejo. Tomare hamot anine mor gunu ar bojji. Iyot ejo. He tumi phagi baji hitte goro? Hosto no gurile tumi phol peba nai? Porishrom no gurile tumi phol peba de? Ekkan hoda agede, koster phol bile misti hoi. Te tumi siyan no bujo, hi? Te siyan mane hi majoni? Siyanor ortho olode hono ekkan ham judi mon di gurile, siyanor phol otte midi oi. Hudu midede. Gele bara hosto gurinei ekko phol sui guri hiyong udi panja. Tui do hebi oi bola iyo.